6-3. 6-3 no? Tama ba? Oo, 6-3. 6-3. Oo, 6 ka. Score 4-6. 4-6. Di na pala gold yan. Oy, 5-6. 5-6. Ganda ng laban niya. Oy, out. 7-4. 7. 7. 4. 4. Hmm. Ano yung score mo? 7-5. 7-5. Ay, good pala pag nasa loob. Wala yan, wala yun. Oy, 7-6. Dikit ah, dikit ah. 6-7. Dikit ah, dikit. 8-7. Ay, 8-6. 8-6. Oy, sa kabilang court. In. 8. Ang score, 8-7. 7-8. Hmm. Out. All 8. All. 8-9. 9. Tang ina, Christoph, naabutan ka pa niya. Lamang na ako. Ay, lanti. Ang score, 10-8. 10-8. Pagod na din, wala nang laro ito na kinabod eh. Gusto na si Rupin. Out. 11-8. 9-10. Ay, score niya, Score na. 9-10. Oy, all. All 10. All 10. Dikit, dikit, dikit. Uy, 10-10. Ay, 11-10. Lamang na si Christoph. Out. Out. Uy, 12-10. Sakto yan, 8 minutes. Uy, 12-11. Good. Out. Out. Oh, out. Out. Out siya, boy. Review natin sa video. Kaya hindi nagsisingles ako, hindi ako doubles. Uy, Scott. 11-2. 11-2. 1-2, 1-2. Manto umaga. 1-2 ilan to? 24. 21. Ay, 21. Wala na. Uy, all. Sa kabilang court. All 12. Kaya siya nagtatanong kung in o out kanina. Kabilang court talaga iniisip ito. Uy, hindi tinira. 3-2. 3-2. Sinong 3? Ikaw, Ems? Ako. 3-2. Uy, 4-2. Uy, 5-2. Ay, stop. Tiyatambakan ka na. Uy, 6-2. 6. 6-2, 6-2. Uy, ganda nun ah. Uy, tangin na. Sa kabilang court. Hey, dun. No guard. Ano yung score?
6-3. 6-3. Wala na, 6-4. Papay naman po 6 Madugo, madugo, madugo. Oy, 7-4. Oy, yun lang. 7-5. Score 7-6. Uy, gago, all 7. Uy, yun oh, greatest comeback daw. Oh. Ako dapat i-epic ang bakit. Sa'yo mo nga kumiscore sa set eh. Ay, siya ba? So! Uy, 18, 8-7. Tong ina, malala. Seryoso na to, guys. Uy, pukin ng ina. Uy, good. 19-7. Warning, warning. Wow, last 7. Sabi mo, Christoph, kanina yung kinakausap mo ko, tatalunin mo si Kuya Ems. Yan na. Last na yan, top. Ayusin mo. Out. Gago, talo. Nice game, nice game. Kiss, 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 kiss. Nag-adjust nga ako. Dami kong palong hindi umano. Ano masasabi mo? Natatalo ka niya? Ano masasabi mo? Walang practice. Bawi doubles. Bawal doubles. Ikaw, Cham. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Swerte lang. Ang sinundan yung kubo. Ano masasabi mo? Swerte lang, boy.